La paroisse Nouvelle Jérusalem Zonzomé, située dans la sous-région de Abomey, a célébré la huitième édition de sa fête des moissons le dimanche 29 septembre 2019. Conduit par le vénérable suprême évangéliste Théophile Biaou, venu de la paroisse Grâce Divine Godomey-Togudo, le culte a été marqué par le respect de la liturgie d'une telle célébration. Pour que la moisson soit agréée par Dieu, la rémission des péchés et la renaissance spirituelle sont demandées afin que les bénédictions jaillissent. Jéhovah, Jésus Christ, Holy Michael, Dǐnmamɔdóná kɔta lɛ́ɛ tɔn, Jean Houaoui Séwó lɔ̌n tɔn tɔn, sɔn ma ɖó kpodó jɛ ma ɖó kpodó, yɛhwe jǐxwé yɛhwe, yɛ lɔ gúdo yɛhwe ɖěvo ɖé ma sɔ́ tíin ba. Yɛ wɛ fɔ́n mǐ, yɛ wɛ zé mǐ mlɛ́, yɛ wɛ fɔ́n mǐ, yɛ wɛ kpo mǐ dó gbɛ. Sɔ mɔ̌ ɖě mǐ nylá dó nɔ sɔ, a ma jó mǐ ná òkú, a ma jó mǐ ná òdǎn kpó fo kpó bá. A kplé agunví towe, Nouvelle Jérusalem Zonzomé centre tɔn, bɔ yě kplé bó ɖó azǎn jijɛ tɔn, a nɔ kpó ɖokpó kpó yětɔn lɛ́ɛ kpó, nǔ jɔ ahita tɔn ɖé ma jɔ, kú ajiji ɖé ma tíin, nǔ nylakan ɖé ma wá, bɔ azǎn lɔ kpé, bɔ a klán mǐ zo wíwé, xúxlɔ́ gbigbɔ we tɔn ní jɛ te dó mǐ mɛ. Mawu mavɔ mavɔ ye, mǐ zé agun towe ɖó nukɔn towe ná sí bɛ̌ ahwan ɖé kpékpé ná fɔ́n ɖó agun towe jí ɖo gǔdo nukɔn Jezu yá hwɛ hwɛ ná gun ɔ́. Tɔ́ e lɛ̌blɛ́kúnnúmɛtɔ́ ye, mǐ zé gbotɔ́ gbɔntɔ́ nukɔn towe gan wɛ sí ná ahwan ɖé ná fɔ́n jí ɖo tɔ́ bó nɔ xwé ɖo xɔ́ntɔn mɛ hǎgbɛ́ mɛ agun mɛ Jezu yá hwɛ hwɛ ná dó ná gun ɔ́ tɔn. Il a dit que l'enfant reconnaissant méritera toujours le bien de son père. En cela, nous sommes en train devant ta sainte face. Bénis tout un chacun de nous. Amen. Bénis ce jour glorieux. Amen. Bénis les 72 ans de l'année de l'Église du christianisme céleste. Amen. Bénis les 10 ans de la paroisse Nouvelle Jérusalem. Amen. Bénis la huitième édition de fête des moissons. Amen. La chorale de Nouvelle Jérusalem Zonzomé a, comme l'exige la célébration, fait danser les fidèles et invités afin que dans la joie, les chœurs adorent l'Éternel. C'est le vénérable suprême évangéliste Henri Sapé qui a fait comprendre la portée d'une telle célébration en un jour aussi important pour l'Église du christianisme céleste. Gbɛtɔ́ susu tíin bó nɔ ɖɔ: Fítɛ́ ná yi glí ɖó ahɔn éyɛ́ ka ɖe? É ɖo fí nyanya ɖě ná yi glí ɖó wɛ ǎ. Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ ɖɔ mɛ jí cóbónú wǔvɛ́ ɖěbǔ, wǔvɛ́ mitɔn ɖěbǔ ná zɔn avǐ ɔ́, mì ná sɛ́ mɛhwlɛ́ngántɔ́ dó. Adɔn ní ma hu mɛ ɖěbǔ ɖo hǔn ɔ́ mɛ ó. É kpó é wɛ nyí nɛ̌ hwɛ ka bǐbló gbɔn wɛ, bá dó gɔ́ alɔ nú nukɔnyiyi hǔn élɔ́ tɔn. Mɛ e yě ko kpo vo, taglo yětɔn mɛ yě mɔ ɖɔ mì ko kpo vo, bɔ vosisa ko nyí yětɔn, bɔ tamɛlin ma gbo kɔ nyí yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ mǐ ní jó énɛ́ lɛ́ɛ dó bó ɖó gǎnjɛwú dó émí Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ wú. Émí ná wá bó ná hwlɛ́n mǐ gán sín xwlékpɔ́n lɛ́ɛ mɛ. Mì ná hwlɛ́n mǐ gán sín linkpɔ́n mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Hwɛ̌ có mɛ ka ná hwlɛ́n mǐ gán sín linkpɔ́n mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó xwlékpɔ́n lɛ́ɛ kpó mɛ ɔ́, nǔɖiɖi ɖé wɛ mǐ ɖó ná ɖó. Nǔɖiɖi e jɛ xá é ɖé wɛ mǐ ɖó ná ɖó. Ényí a ma ɖó nǔɖiɖi énɛ́ ǎ, a ma ɖó nǔɖiɖi bó ɖo nukúnɖíɖó syɛ́nsyɛ́n énɛ́ mɛ, kpódó wǎn yíyí zozo ɖó nú nɔzo kpán mɛ ǎ, hwenu gan ná xo ɔ́, a nǎ ko flɛ́ jɛ ayǐ. Mawu ní ma lɔn ó. Ɖó wǎn yíyí ɖaxó ɖé wɛ Mawu ɖó nú gbɛ ɔ́, ayǐhǔn ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é sɔ́ vǐ tɔn ɖokpó géé ɖó é. Vǐ, Mawu ví ɖokpó géé. Mǐ bǐ wɛ nyí Mawu ví mɛ, amɔ̌ vǐ énɛ́ ɔ́ gbɔn vo nú lě e mǐdɛɛ vǐ e mǐ nyí é. Vǐ ɖokpó énɛ́ e ɖó, bɔ vǐ énɛ́ ɖésú wá ɖɔ nú mǐ ɖɔ: Un ɖo Tɔ́ ce mɛ, bɔ Tɔ́ ce lɔmɔ̌ ɖo nyɛ mɛ. Jezu Klísti. É ɖɔ wǎn yíyí ɖaxó ɖé wɛ Mawu ɖó nú gbɛ ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ é sɛ́ vǐ énɛ́ dó, bónú mɛ ɖěbǔ se xó tɔn, lobo ɖi nǔ ná, bó xwedó e kpódó akɔ́nkpinkpan kpó, bó xwedó e dó sin go bo byɔ́ kú kpán ɔ́, gbɛ ɔ́ mɛ ko nyí nɔtɛn ɖé bɔ è wǎ ɔ́, è nɔ kú. Abǐ mɔ̌ wɛ ǎ? Mɛ̌ ka kú ɔ́ ná gɔn wɛ? Kú kpa e mǐ tunwun é, mɛɖé ná gɔn wɛ a? É ko nyí nɔtɛn ɖé bɔ è wǎ è nɔ kú. Okú ɖěvo ka lɛ́ ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ kú, okú tɛgbɛ tɔn. É wɛ nyí lǐndɔ̌n sín okú ɔ́. É ɖɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn e ná xwedó Jezu Klísti bó gán jɛ wútu tɔn lobo ɖó nǔɖiɖi n'i ɔ́, okú gbɛ ɔ́ tɔn kpa e ɖe é ná wá kúkú énɛ́ ɔ́, é ná kú okú tɛgbɛ tɔn ǎ. Lǐndɔ̌n tɔn ná mɔ gbɛ mavɔ mavɔ. Aleluya! Hǔn, kan wɛ mǐ ná ván. Ma lɔn bónú mɛɖé ɖe we sín gbigbɔ mɛ ó. Ma lɔn bónú mɛ ɖěbǔ, nǔkplɔ́nmɛ mɛ ɖěbǔ tɔn ɖe we sín ali towe jí ó. Ényí asú a ɖǒ é wɛ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná gán ɖ'é mɛ bó ná ɖe we sín, ɖó gan lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ wá xo. Eklesiástu ɖɔ nú mǐ ɖɔ nǔ ɖokpó ɖokpó ɖo hwe tɔn nu. Ényí ɖɔ gan mɔ̌hun ná wá xo bɔ asú towe wɛ ɖo nǎ ɖe we sín ali jí wɛ hǔn, ɖɔ n'i, kpan akɔn bó ɖɔ n'i ɖɔ: Asú ce, sɛ́ ce, a ka sɔ́ flín ɖɔ mɛ jí ɖé, ali e jí mǐ ɖe é wɛ zɔ́n bɔ lě cí lě cí lě nú mǐ ǎ cé? Mɛ̌ ka lɛ́ gbɛn, kɛnklɛ́n, bó dó gǎn, dó gǎn bó sin kan dó e bónú a nɔ dɔn kpɛɖé kpɛɖé ní gosín ali énɛ́ jí. É ka nyɔ̌nu wɛ ɖo nǎ dɔn hwɛ sín wɛ hǔn mɛ, babá, hwi lɔmɔ̌ tɛ́nkpɔ́n. Xó tɔn ma ɖe we sín mɛ ó. Nɔví ma ɖe we sín ali ɔ́ jí ó. Ɖó hwenu gan ɖo nǎ xo wɛ mɛ ɖěbǔ tunwun ǎ. Jezu Klísu, é ɖɔ mì ná lɛ́ vɔ́ wá. Jezu Klísu ná lɛ́ vɔ́ wá ɖě é ɖésú ɖɔ nú mǐ é. É sín xógbe wɛ tɔ́n ɖo Jean 3:16 ɔ́ mɛ. Jezu ma lɛ́ vɔ́ wá, bó tunwun mǐ ɖɔ vǐ ce lɛ́ɛ ɖíe ǎ, nɛ̌ é ná hwlɛ́n mǐ gbɔn? Aleluya! Ényí xó ɔ́ ɖe kpó Mawu kpó bɔ é wɛ nyí Mawu ɖésú ɔ́, Mawu e ɖó jǐ kpó do kpó é, lobo ka ɖó wǎn yí nú gbɛtɔ́ káká, bó lɛ́ sɔ́ vǐ tɔn ɖokpó sɔ́ sɛ́ dó bɔ è wǎ hu i ɖó ta mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ mɔ hwlɛngán. Xó ɔ́ ɖíe ma ka sixú ɖo te ná gbɔn jijɔ wɛ gbeɖé ǎ e. Xó énɛ́ ɔ́, é wɛ mǐ ɖó ná xwedó. A xwedó Mawuxó ɔ́, wuntun ɔ́ ɖɔ mì xwedó Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́. Xó wɛ mǐ ná nɔ ɖótó. Xó ɖótó mǐtɔn nyí xwixwedó Mawu. Amɔ̌, é ɖe bɔ è nɔ ɖótó xó bɔ é nɔ cí ayixa mɛtɔn mɛ ǎ. É ɖe bɔ è nɔ ɖótó xó énɛ́, bó tɔ́n sín xɔ ɔ́ mɛ tlóló ná wá yi. É ɖe bɔ tó ɔ́ jɛ mɛɖé lɛ́ɛ tó mɛ tlóló ɔ́, é ná ɖɔ xɔ, mɔ̌ jɛ́n yě nɔ ɖɔ. É ko nɔ jɛ mɛɖé lɛ́ɛ tó mɛ, bó nɔ dó ɖɔ do ɖo xó tɔn mɛ. É nɔ húzú wěkpɛ́n, bɔ é nɔ jɛ éɖée kpɔ́n ɖ'é mɛ jí. Étɛ́wú un ka dó nǔ énɛ́ sin? Étɛ́wú un ka ɖo wezun énɛ́ lɛ́ɛ kán wɛ? Étɛ́wú un ka ɖo nǔ ma sɔgbe énɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ? Étɛ́wú un ka ɖo temps ce gbe bó nɔ wlí kokló, bó nɔ wlí gbɔ̌, bó nɔ yi sá vɔ̌ ɖo vodúnxwé hwɛ̌ có ba gán? Xó ɔ́, xó ɔ́ ka ɖo azɔn gblé nú mɛ wɛ. Mi bo kpɔ́n hwenu wɛ Jezu Klísu wá gbɔn nyɔ̌nu ɖě e mi tunwun i ganjí é, Mali, wá gbɔn xwé tɔn gbe, Mali ɖo avǐ ya, bó ɖɔ: Aklúnɔ ce, ényí fí a ko ɖe ɔ́, nɔví ce ná kú ǎ, Lazaa. Bó ɖɔ: Lazaa kú wɛ a? É ɖɔ: É ko kú bɔ é ɖi sín azǎn ɛnɛ ɖíe. Jezu kɛ nu bó ɖɔ: Lazaa ka kú ǎ mɛ. Amlɔ dɔ́ wɛ é ɖe. É ɖe nǔ ɖěbǔ tɔ́n bó zán ǎ. Amɔ̌ é kpɔ́n jǐxwé bó ylɔ́ Tɔ́ gbɛnɔ Jehova bó ɖɔ: Tɔ́ ce, hwi wɛ sɛ́ mì dó, bó ɖɔ nyɛ ní wá ɖɔ hwiɖée nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. A ɖɔ nyɛ wá ɖɔ xó towe nú yě, hwi mɛ e nyí xó ɔ́ é. Un ɖo ɖiɖɔ sɛ́ dó we wɛ. Kɛnklɛ́n, ma ní nyí susu nyɛtɔn wútu wɛ ó, ɖó susu towe wútu ɔ́, bó wá fɔ́n Lazaa sín yɔdo mɛ. Nu wɛ Jezu kɛ bó ɖɔ mɔ̌ kpowun, bɔ mɛ ɖě ko ɖi bɔ é ko ɖó azǎn ɛnɛ ɔ́, é jɛ kɔ́ ɖé sín yɔ ɔ́ jí jí bɔ é jɛ dǐndán jí, bó fɔ́n sí te. Aleluya! Xó Jezu Klísu ylɔ́ Tɔ́ tɔn. Jezu Klísu ylɔ́ Tɔ́ gbɛnɔ bó ɖɔ: Wǎ fɔ́n ɛ. É kɛ nu bó ɖɔ xó énɛ́ tɔ́n sín Jezu nu mɛ wá yi fɔ́n sɔ́ kú nú Lazaa. Mawu ní ná mǐ nǔnywɛ́ zinzin mɔ̌hunkɔtɔn, akɔ́nkpinkpan mɔ̌hunkɔtɔn bónú hwe ɖěbǔ nu ɔ́, mǐ ní nɔ gɔ́ nú ɖɛ. Mǐ ní nɔ gɔ́ nú ɖɛ, lo nɔ kɛ nu bó nɔ ylɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́, bó nɔ ylɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ lo nɔ zé gbɛ mǐtɔn dó así n'i. Ényí ɖɔ mɛ jí a nɔ ylɔ́ Mawu towe bó nɔ zé gbɛ towe dó así nǔgbó nǔgbó, lo sɔ́ lɛ́ ɖo nǔ ɖěvo ɔ́ ɖo nǔglɔ́ wɛ ǎ ɔ́, é nɔ ɖe hwɛ kan tɔn tɔ́n bɔ è nɔ mɔ. Nul ne doit se présenter les mains vides devant le maître de la moisson. À cet effet, les fidèles ont rendu témoignage à Dieu en apportant des biens au devant de l'Éternel pendant les alaga et l'action de grâce. À la fin de la célébration, quelques-uns se prononcent. Quand on désigne un devancier pour conduire un culte d'action de grâce ou un culte de fête de moisson, s'il refuse, c'est grave. L'importance et les grâces qui sont dedans sont nombreuses. Puisque quand tu conduis un culte pareil, un culte d'action de grâce ou un culte de vente de charité, d'abord toi-même en personne qui conduis ce culte, il y a certains anges qui t'assistent. Pas les mêmes anges qui conduisent les cultes ordinaires des dimanches. Puisque maintenant c'est une fête d'action de grâce. Les anges de joie sont présents. Les anges d'action de grâce sont présents. Les anges qui opèrent divers miracles sont présents. Or, quand tu refuses, tu ne peux pas avoir ces grâces, tu ne peux pas avoir ces bénédictions. Mais quand tu viens conduire, à la fin, d'abord, on te donne une nouvelle santé, une nouvelle puissance. Toi aussi, tu es comblé. Non seulement la grâce est comblée, non seulement plutôt la paroisse est comblée, mais toi-même en personne qui as conduit le culte, tu es comblé. Tes enfants, ton épouse, tout le monde dans la famille, eux tous, vous êtes tous comblés un à un. Refuser faire l'œuvre de Dieu, c'est refuser l'avancement sur le plan spirituel, c'est refuser l'avancement sur le plan professionnel, c'est refuser l'avancement sur le plan matrimonial, c'est refuser l'avancement sur le plan académique. Mɛ e ɖó jlǒ bó jló ná basi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, Jǐxwéyɛxwe ahwankpá lɔn tɔn ɖésúnɔ gɔ́ alɔ nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖěe è ɖɔ mɔ̌ nú mì ɔ́, xɛsi ɖi mì bɔ un mɔ ɖɔ hě, nǎ sixú bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn a? Bɔ un ka zé ɖó alɔ mɛ Mawu bó ɖɔ un kún ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖěbǔ ó. Mais Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́, é wá wa azɔ̌ tɔn, bɔ un bló kpó awǎjijɛ kpó bɔ un tɛ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ cóbó bló ǎ. Nú è ɖó jlǒ bó ná bló ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ nɔ tín nú mɛ ǎ. Ɖɛ ɖě nǎ xo nú yě wɛ nyí ɖɔ azǎnga gbɛga é wɛ nǎ byɔ́ nú yě, bɔ Mawu ná nɔ xá yě bɔ alixo gěgé ná hun nú yě, bɔ jlǒ ɖě è ɖó bó wá dó d'é mɛ ɔ́, ɖagbe ɔ́ ná hun nú yě, bɔ akwɛ́ ma ɖó nukún tɔn wɛ nǎ nɔ mɔ hwebǐnu, bɔ azɔ̌ ná yi nukɔn nú yě, bɔ fífá ná tín nú yě ɖo hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ, bɔ jijɔxo azǎnga gbɛga ná nyí yětɔn ɖo hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ. Yě ná yi xwé gbe jijɔxo mɛ, bɔ fí ɖě è gosín lɛ́ɛ ná yi hwɛndo yětɔn mɛ kpó awǎjijɛ kpó, bɔ fífá ná tín nú yě mɛ bǐ xwíí. Nǔ ɖě un byɔ́ nú yě nɛ́. Bó ka byɔ́ nú agunví lɛ́ɛ bǐ ɖɔ nyɛ ɔ́, yɔkpɔ́vú wɛ nú mì cóbɔ un ɖó jlǒ bó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, ɖɔ mɛ bǐ xwíí ní nɔ ɖó jlǒ bó nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó Mawuxwé, ɖɔ mɛ e dó ɖó Mawuxwé ɔ́ kún nɔ ba ale tɔn kpo gbeɖé kpɔ́n ó. Mɛ ɖěbǔ dó d'é mɛ ɔ́, Mawu ɔ́ nɔ hun alixo ján wɛ. Ní ma nyí yě forcer mɛɖé ó, mɛ ní nyí jlǒ, bó nɛ́ ní ɖó jlǒ bó hun xomɛ, bó ná nɔ Mawu sín akpó mɛ ɔ́, alixo nɔ hun mɛ ján wɛ. Ɖó nyɛ ɖó adɔgbígbó ɖɔ ɖěe un zán ɔ́, Mawu ɔ́ ko dó nú mì. Égbé ɔ́, gbigbɔ wíwé jɔ ɖo Benɛ́ɛ to mɛ ɔ́, é bló xwe 57. Bɔ mǐ lɔ ɔ́, gbigbɔ ka dó wɛn bó ɖɔ è nǎ hun agun ján wɛ bɔ mǐ bló káká káká bó dɔn adɔn xá Mawu ɔ́, bó dó gǔdo bó bló nǔ e gbɛ bǐ káká bɔ é ɖɔ blǒ jɛ́n mǐ ná bló, bó ka gbe ɔ́ wá jɛ te bɔ é ɖɔ a nǎ bló ɖo fí a kabǐ a nǎ gbɔ wá bló ɖo dɔ̌n. Bɔ un wá zán alɔ ɖɔ fí e nǎ bló ɖe bó wá ɖó gbe ɖo dɔ̌n. Papa Samuel Bilo Joseph Ɔshɔfa e bló ɖo dɔ̌n ǎ. Fí wɛ é bló ɖe, bó yi ɖó gbe ɖo dɔ̌n, bɔ mǐ wá ɖo 72 ans mɔ ɖo égbézángbe. Donc fí e nyi lɔ ná bló ɖe, un dɔn adɔn nú 16 ans, xwe 16, cóbó wá hun agun ɔ́ ɖo 27 septembre 2009. É wɛ un hun agun élɔ́, Nouvelle Jérusalem Zunzɔnmɛ Centre Agbǒmɛ tɔn. Hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, é wá kplé xá ɖó ayǐ agunsɛnxwé lɔn tɔn tɔn xwe 57 ɖo égbézángbe ɖo azǎn ɔ́ jí, bɔ mǐ ɖo 10e anniversaire ɖó ayǐ xwe agun Nouvelle Jérusalem tɔn. Mǐ ɖɔ xwe 10 sín anniversaire ɖu wɛ mǐ ɖe, bɔ è ka ɖó agun ayǐ ɔ́, è dó kpɛ́ nukɔntɔn, bó dó kpɛ́ wegɔ́ ɔ́, atɔngɔ́ e nɔ ɖu jijɛ, bɔ mǐ ko ɖu jijɛ ɔ́ ɖokpó, we, atɔn, ɛnɛ káká bó wá ɖo tántɔngɔ́ ɔ́ ɖu wɛ ɖo égbézángbe. Hǔn é bló 72 ans, 10e anniversaire et huitième édition de la fête des moissons sur notre paroisse, ɖo agun mǐtɔn jí. É víví nú mǐ bɔ é nyí awǎjijɛ ɖaxó ɖé, bɔ mǐ bǐ ɖo awǎ jɛ wɛ ɖo égbézángbe, bɔ gbɛ ɔ́ bǐ wá, mɛ lɛ́ɛ bǐ wá, nukɔntɔ́ gǔdótɔ́, Kosi mɛ bǐ wɛ wá bó wá jɛ awǎ xá mì, nɔví ce. Mɛ e gosín Agéwájí, Xɔwájí, Hwezɛtɛn, Hwexɔ bó wá fí égbézángbe lɛ́ɛ, ɖó gbɛtɔ́ gosín mɔ̌ nɔ mɛ, Kútɔ́nu, Xɔgbónu, Palakú, fí e ɖo gbɛ é bǐ bó wá fí. Yě mɛ e wá fí lɛ́ɛ, mǐ ko bɛ́ bó ko xo ɖɛ ɖɔ yě jɛ hǔn, yě kún ná ma afɔklɛ́nnú có wá ó. Yě ká ma afɔklɛ́nnú cóbó wá ǎ. Hweɖénu yě ká lɛ́ kɔ din bó xweyǐgbe xwé ɔ́, atín kpó kan kpó ɖo alixo é bǐ wɛ ná xo aplo bó dó kplá yě sɔ́ sɛ́ dó. Mawu gbɛɖótɔ́ e ɖó agun tɔn ayǐ, bó ka zé dó alɔ mɛ nú Papa Bilo Samuel Jésus Ɔshɔfa ɔ́, é ná kplá yě yi jijɔxo, bɔ ká ná gbo tó, agun ná gbo tó ǎ. Lě mǐ mɔ xwe élɔ́ mɛ ɖó, bɔ mǐ ɖu jijɛ xwe tántɔngɔ́ ɔ́, ɖo 29 septembre 2019 ɔ́, mɔ̌ wɛ Mawu ná lɛ́ kpo mǐ ɖo gbɛ bɔ xwe e ja é 2020 ɔ́, mǐ bǐ ná lɛ́ kplé afɔ, bó ná lɛ́ nɔ wǎn yí mɛ, ɖó wǎn yí mɛ ɔ́, nǔɖé sɔ́ hú gǎn mɔ̌ ǎ. Psaume 133. Ani ka sɔ́ nyɔ́ hú wǎn yí, nɔví nɔví nɔ kpɔ́ bó jɛ awǎ? Mɔ̌ wɛ ɖɔ hǔn, è ɖɔ é cí ami e kɔn dó ta nú só Ɛɛmɔ́ɔ tɔn é ɖɔhun, ami e kɔn dó ta nú Aalɔ́ɔn é ɖɔhun, bɔ é sa byɔ́ atán tɔn mɛ bó byɔ́ gbakɔ tɔn mɛ bó byɔ́ awu tɔn mɛ, bɔ fífá ɖe. É ɖɔ fí e Mawu ɔ́ nɔ kɔn fífá ɖɛ tɔn dó ɔ́, fí e é nɔ xo fífá ɖɛ tɔn dó ɔ́ nɛ́. Fí e gbɛtɔ́ kplé bó jɛ awǎ ylɔ́ Mawu ɖe ɔ́, Mawu ɔ́ sín ɖɛ fífá nɔ byɔ́ fínɛ́. Mi kpɔ́n ganjí, mi ná mɔ ɖɔ Ablaxámu ɔ́, é se tónú nú Mawu gbɛɖótɔ́, bɔ Mawu ka ná ɛ vǐ kún ɖokpó, vǐ énɛ́ bɔ é nyí akpagbe ví e nyí Izáki, bɔ é ka ɖɔ ní dó dó kpɛ́ nú émí, bɔ é se tónú, bó zé vǐ ɔ́ bó jó ná dó dó kpɛ́ nú Mawu é ɔ́, Mawu ɖɔ: Énɛ́, din ɔ́, un ɖɔ bɔ a yí gbe ná. Mais nǔ e nyí nyɔ̌ná, nyɔ̌ná wɛ è nǎ zé nú we, bɔ a nǎ zé dó dó kpɛ́ nú é hú gǎn a zé vǐ towe bó hu, bó zé agbo bó sɔ́ dó ɖyɔ́ Izáki ná. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ wɛ mǐ ɖésú e ɖo te ɔ́, mǐ bǐ nyí kpɛ́dónú nú Mawu tɔn, kpɛ́dónú wɛ mǐ nyí nú Mawu mavɔ mavɔ ɔ́. Lo ɔ́, Mawu ka kpɔ́n bó ɖó xomɛ nyɔ́ é ɔ́, é ɖɔ nyɔ̌ná e gbɔn gbla mǐtɔn mɛ wɛ mǐ ná nɔ zé bó ná nɔ dó kpɛ́ nú mì xwewú, bɔ jinukún mǐtɔn lɛ́ɛ, akwɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ é, nyɔ̌ná mǐtɔn lɛ́ɛ, nǔ e nyí nǔ ɖagbe ɖagbe mǐtɔn lɛ́ɛ é, mǐ ná nɔ dó dó kpɛ́ nú émí, bó ná kpa susu nú émí. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ égbézángbe ɔ́, mǐ mɛ bǐ kplé bó nɔ awǎjijɛ mɛ ɖo kɔndókpɔ́ mɛ, bó dó kpɛ́ nú Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́, bó ɖú we bó jɛ awǎ bó xo ɖɛ. Jɔmyɔ e gɔ́n jǐ ko jɛ te nǎ kpɔ́n. Mǐ byɔ́ ɖɔ sin ní ma ja ó, jǐ ní ma ka ja ó, jǐ ka ja nǔgbó ǎ. Mǐ dó kpɛ́ nú Mawu gbɛɖótɔ́, bó ɖɔ ní kú dó azɔ̌ tɔn, bɔ nukún e mɔ xwe lɛ́ɛ ní mɔ xwe ɖěvo, bónú gbɛtɔ́ e gosín fí ɖé fí ɖěbǔ wá lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí ní lɛ́ mɔ ɖagbe blɛ́ yi xwé. Un ɖó gbehwan ɖé bó ná nyi sɛ́ dó ɖ'ayǐtɔ́ agun sɛ́nwé lɔn tɔn tɔn sín vǐ, Vénérable Suprême Évangéliste Jacob Oshoffa. Mawu ná dó n'i, bó ná lɛ́ dó n'i hú gǎn mɔ̌, bó ná lɛ́ hwan ali n'i hú gǎn mɔ̌. Linlin ɖaxó wɛ nyí ɖo ta mǐtɔn mɛ, bɔ mǐ nɔ ɖɔ agun mǐtɔn ɔ́, étɛ́ ka ná ɖe xlɛ́? Mǐ ka ɖ'é wú káká yɛ ka byɔ́ ayixa mɛ n'i, bɔ é wá ɖe Alléluia World TV tɔn, bɔ é wá ɖo mɛ bǐ yí wɛ, bɔ égbézángbe ɔ́, nǔ e nyí nǔ bó ɖo jijɛ ɖo agun ɔ́ mɛ é ɔ́, mɛ bǐ nɔ ɖo mimɔ, a nǎ ɖo xwé towe gbe ɔ́, è nɔ ɖo mimɔ bɔ mǐ nɔ sɔ́ axɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ é ka lɛ́ wá sɔ́ nyi fata, bɔ kosi bǐ nɔ mɔ, lo nɔ lɛ́ ɖe kúnnu bó nɔ kanbyɔ́ nyɛ ɖɔ: Agun mitɔn gbigbɔ wé tɔn ɔ́, nǔ e è ko nɔ ɖɔ d'é wú ɖ'ayǐ lɛ́ɛ é ɔ́, ée télévision wá wá din ɔ́, é ka sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ mɛ. É sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Yě ɖɔ jlé, è nɔ classé mi, è nɔ sɔ́ mi yi kpé nú amawatɔ́ lɛ́ɛ, tlɔ̌nnɔ lɛ́ɛ. É ka sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Mi wá ɖo kpínkpɔ́n nǔ e ɖo jijɛ ɖo agun ɔ́ mɛ, lě e mi nɔ ɖu xwe gbɔn é, lě e mi nɔ xo ɖɛ gbɔn é, lě e mi nɔ gba ahwan gbɔn é, lě e mi nɔ bló nǔɖé nǔɖé gbɔn é ɔ́, mi wá ɖo kpínkpɔ́n é ɔ́, bǐ wá gbɔn vo nú nǔ yětɔn bɔ agun mitɔn wá jínjɔ́n Klísu jí. Agun dǒdónɔ wɛ, kosi wɛ ɖe kúnnu ná bó ɖɔ nú mi. Gbɛtɔ́ ɖo Wɛn Ɖagbe mɛ lɔ ɖe kúnnu bó ɖɔ nú mi bó ɖɔ jlé, pasteur mitɔn lɛ́ɛ nɔ blɛ́ émí. Ça veut dire que nǔ élɔ́ e wá bó nyí Alléluia World TV ɔ́, sísí jɛ xá Jacob Oshoffa. May God bless you. Vivement l'année prochaine pour la neuvième édition de la fête des moissons à Nouvelle Jérusalem Zonzonmɛ.